menjaga ibu di hari tua. Nak, tolong maafkan ibu. Ketika nanti ibu semakin tua, ibu harap kamu memiliki kesabaran untuk ibu. Ketika ibu memecahkan gelasmu, menumpahkan makanan di meja makanmu. Maaf, sebab penglihatan ibu sudah berkurang. Ibu harap kamu tidak memarahi ibu. Dan ketika pendengaran ibu semakin memburuk dan ibu tidak mendengar apa yang kamu katakan, ibu harap jangan kau manggil ibu tuli. Dan ketika ibu selalu mengulangi perkataan ibu, tolong dengarkan saja. Ibu harap kamu tidak mengatakan ibu rewel pada orang tua ini. Jika badan ibu bau, jangan memaksaku lekas mandi. Badan ibu rentan, tidak kuat dingin dan mudah sakit. Ibu harap ibu tak terlihat kotor oleh Luna. Dan di saat ibu mulai tak kuat apa-apa, hanya berbaring lemas di atas kasur ibu, bahkan hanya untuk sekedar buang air pun tak kuat ke kamar kecil, ibu harap kamu sudi membersihkan kotoran itu dari ibu. Nah, di saat ibu lapar, ibu hanya akan meminta makan kepadamu. Semoga kamu mengerti kalau ibu sudah tak kuat makan sendiri. Sebab itu, ibu meminta kepadamu untuk menyuapi ibu. Nah, ibu hanya meminta kasih sayangmu kepada ibu. Sama halnya seperti ibu memberi kasih sayang ibu kepadamu. Nak, ibu hanya meminta kamu merawat ibu dengan sepenuh hati seperti ibu merawatmu sewaktu kecil.